tangsi dear ta life kelang ara do ana phanta kartom pa chereklo kartom pini ata ba birta than bang phi nilimen samiti mola ro hang pi tangte pini ata ba birta angton penal cheponik tha Baitharang so higher secondary school along hostel ki game kirang ponchi aphan long e ki sompon Matijong ni phai trainer cap theman arni ni jangkar biang long lakha pho Rongkhang constituency ke parlo Baitharang so atum khera long kido Baitharang so higher secondary school along hostel pharoi si bedet pinso arlo so atum aphan pura MLA Rup Singh Tiron Aridem pen Kikim kirang ponji aphan long e sompon tanglo Labang so long MLA Rup Singh Tiron ahin pen Bang so pharoi si bedet hosteler long e ki sompon along so arlo atum aphan Phoke bedet lapen pinso atum aphan phoke bedet kidu kithak chi aphan pura long e sompon tanglo Atike labang so skola long Halloween pen nang kicharli kidu aphan kijoi ki nangji pusi ki panong pipon Dharti abha janjatia gram utkurs abhinat scheme pen pipon lo Lapen labang so jang neka long man peng pen kachitong dun MLA Rup Singh Tiron pen kidang lok Lipson Bay Taxation Advisory Board Chairman Karbiang Long Autonomous Council Pradeep Terang Baitharang So Municipal Board Chairman Harsing Rongphar Vice Chairman Baitharang So Municipal Board Dilip Kumar Juarao Baitharang So Higher Secondary School Principal Laben Manpeng Kido Kithe Kiding Atun Chitong Dun Si Insam Jinpen Long E Kisom Atene Patun Pono Baitharang So Penraje Phansi Report Birtalai Chinthong Karbi Rong Asar Amai Lapen Karbi Honghari Youth Association Atumpen Phiram Kya Mai ke Phapon Tongsikot pen Niphai Kretroksi Matijong Thelang Arni Nijang Karbiang Long Lakha ki thom Chinthong constituency ke parlo Long E Lubui Head Senior Asar the Ayama Long Chinthong Rong Asar Amai Lapen Karbi Honghari Youth Association Atumpen Phiram Kya Mai Phapon Beson sinon kibang jimati jong chiklo ni phai Chrisel Camp Homta ni Karbi Honghari amai Ningkhan iseg amai pi ke padu ponjia long kadu kawe Karbi Honghari pro atum an Karbi tangte Karbi pura Tabang so ni abang side o kusitani Asai jibi kokra bang so maya long ki palidun eji mati kidun eji aphan Chinthong Karbi Rong Asar amai lapen Karbi Honghari Youth Association atum pen hawar arado anaphan chunindu Adim lage Nijang Karbiang Long Amri constituency Tin Alum Rong Manpi Aklam Alongsi Padopon po Lapan labang so ani abangke amithang pindeng sompot Chinthang ponpen RDGP dun rap lopu Hirangki amai kang nipon along pen chunindupo Baitharang So Penraje Phansi Report Birtalai Untake chengsi nalitum media korte tumphan choro parlo nang tumphan na chupha teng pen na chitong nun thepot lasi pininil tum Chinthong Rong Asar la pen ke nitum KSYA Karbi Honghari Youth Association hin pen isi pressmate ka chupha ponalam athepi bang ke la hello je non ke wang ji matijong ni phai tarik crescer cap pen updik Amri Rongman Piak Lamalong Karbi Honghari Rat Chingruma Maipi KB Ponjia Puthaksi Nang Litum Han Nang Chopapon Lo Lase Halabang So Arni Aphan Chinthong Angkang Aphan Stame Dirikama Mai Hinpen Hem Konglong Pustame Pathik Thailo Lase Arong Tin Pen Stame Ong Dung Armu Kachet Tong Dun Pet Jia Phansi Chinthong Arat Aphan Stame Niltum Hinpen Chuning Riponik Lo Lapen Halabang So Arni Apharman Nilitum Chinthong Arat Angkang Aphan Stame Isi ke Chuning Ridama Lam The Bangke La Hello Je Halabang So Arni Bangke Methang Anim Kaching Hon
เมทางดรอมกะจิงฮอนอักเต็งเป็นบางพุตินสตามิมาดอนตินสตามิอารองตินสตามิจุจุนชุกีละเป็นเป็งฮูเป็งฮอนการคลีปุนอนละเป็นซอกซีซอกปัมปุนอนละเป็นกับเพรกนิมไซปุนอนกับเพรกเซการคลีไซปุนอนฮัลละเฮอันสตามิฮัลละบางซอร์นีบางเกเคลมปอนิเกเดนังโปละสินิมิซีนิงซีปวดที่ปีอันเป็นละเป็นเกดรอมเฮลโลจุตังอเจเทจุตังเลยอาเวเตไคเรงนี้ปูอาทิปีอันเป็นบางพุตินสตามินิมกะจิงฮอนเป็นฮัลละบางซอร์นีสุริอาร์มูกะเจตองดุนเจพันซีนิลิตุมรองเจนทองรองอาซาร์ละเป็นเกลิตุมการบิฮงฮารียูติชิชอนหินเป็นสตามิกัดดูกเวเจนทองอารักอังกังอพันสตามินิตุมจุนิงริปอนิกโลละเป็นฮัลละบางซอร์นีเจนทองอัมรีโซเจงดวารามลาla homosti pli patir pi ponsi halabangso karbi honghari amei pi bi ponlo lasi la homosti pli pen kustame chenthong amri doramla socheng ben stame ongdung suri armu lakhau ne pin armu na cheto dun petje phansi nilitum hin pen stame chuning ri ponlo pini nilitum lada chenthong karbi rongsar amei la pena bangke dak cintong karbi hong hari so ejang yud ison ahin pen na tum herangki abutung atom phan na chopha la pen apora teng pen na tum na chetom thai phan na tum phan kardong pa jiri lo lai lo ni tum na tum phan pini ada na chopha na kok alam thebang la hello je peneng asingka nang bong hai kuni tarik risip kep arni dak matijong achiklo ladak amri ahawarang bong pinalum roman pi aklamalong karbi honghari yud ison lapen bangke karbi honghari ame pen kepartar pi ponsi karbi honghari arbu chingrum ame pi kapadu ponji aphan arni ata arni adinta thik pontang lo labangso arni along kopi koson se litum chetong du nang yima la hay alam thia putha ti asap so na litum karbi rong sara me ahin penta asap dari tum chin thong hawarang bong suri armu aphan tani tum pachini lo jela bangso arnia bangke ilitum lada kin thong hawat pena bangta la matiyong krisir kep arnia bangke ilitum hong hari mate nim katu pithe arni mate nim katu kaching room mane arni puritum mathasi kadu kabi sitami lada kin thong hin ben kin thong hawarang bangta suri armu thek ana bangke na chitong dun penang po la penhala bangso arnia bangke rongaru sonsuria kamedo sita kasukar piju piju soksi sopam sokroi la pena bangke piso sumi hang sitami la sodet unadet penan para bangke kaduga biara sitare tun chitong dun penang po la pena bangke kedam kebang awal sa sitami bang dadak reception committee mate tirikam ahin pesi bang pathik pondelo la siri tuma bangke anutin arong asor mate anutin arong pesitami kidunja phare tu chong Hong Kong na po la pen bangke deng sumpo sitami inso tu athipi alam the bangke la hello rong asar pen chenglo habi pinpo manpeng kidoan bang po bangke ala sorni bong horbong abangke abang putin stame kachepon rep je phansi tuning ripon lo Tangti, pini adab abirta kelapaan si kang tonton iglong, dumi thakni kurwang thu.